Chi no che bi sos istrumentos musicales, totu a tipu launeddas. Ecco abbiamo totu sa sa de su costume. C'è poi tutta la tecnica ancora, perché qui si suona sia sulla nota che sull'accordo base, no? Vedo che... Sì, ma questa fa per solo si dovrebbe. Allora, Quella è adesso, sol, se io la suono adesso per esempio se, se io applico un fondino qui diventa una scala minore. Se ne aggiungo un altro qui diventa una scala. E chi no che bellu cia che como che su Bene Lucia, comintzande ses a fagher su Custu ite si narat, custu chi ses Custu est s'istramatu. Ah, s'istramatu. Chi est s'istramat s'istoffa, si 'achet poi sos cuadrettinos e poi si prenan e si 'achet sos disegnos. Bessit su disegno. Sos disegnos poi pro 'achere su nichele de sa camisa, siat chi siet custu. Ah ecco, custu est fatu s'istramatu. Custu est istramatu, comente custu chi apo fatu io su matessi est istramatu. Eh. Est totu istramatu goi, prima si 'achet si che tirat sa strama, bidende si. Eh, po l'ennere liberu. E poi si 'achet su disegno chi si bi cheret. E poi dopo s'acu e su 'ilu, sos ventaglieddos. E quindi cussu si 'achet supra 'e su nudda praticamente. Supra su nichele de de su de su boitu. Ca restat ca bi sono sos nicheles. Custa est fatta tela tagliata, andà bene, ma sos chi sono fattos a filè non juchen de tela tagliata sas manicas e quindi si 'achet. Passenzia. Eh si, bi cheret tempus e passenzia, si. Si. E sos disegnos ti los inventas tue? Los invento che nd'apo 'ocatu dae cosas anticas de de mannedda, de ateras michele, oppure mi los invento io puru. Eh beh. Oppure si Ma bi una chi cheret unu disegno particolare. Puntos già ischis. Io cando 'ido unu disegno, magari chi est nicheratu, io isco su cuadrettinu chi bi cheret. Ecco, e prenas cussu, prenas. E lu preno e lu 'aco tipu su 'e su punto croce, istu at eh, punto croce, eh. però io su punto croce, unu puntu croce est unu cuadrettinu prenu de custu. Si podet 'ocare finas dae unu nichele de punto croce. Donzi punto croce chi si 'achet est unu cuadrettinu prenu. De cussos. Chi si 'achet su sa forma de su disegno. De s'animaleddu, de su frore. Eh. De su nichele, de ateras cosas, totu su chi b'est su nichele, como non la juco inoghe che l'apo 'atu in domo, sa greca chi usamus nois su costume, sa nichele, ed est totu tipu sagomata e Custu. Puntu, donzunu si separat su disegno chi cheret, custa est antica eh. Cue b'an iscritu finas una paraula. No, b'est su numene de sa pitzinnedda, de sa pesso de sa familia chi, custa at prus de chent'annos custa camisa, de pitzinnedda, de su nome e cognome, propriu 'ata a ricamu. Arratza de arte rai, cioè veramente brava. E custu puru est roba 'e pitzinneddu, beru? Eia, de una, veramente ti postu de una bambola, est de mannedda. Ah. E lu chiamus in Gorea, però sa bambola s'est guastata, s'est secata. Custa puru est de mannedda, paret chi sa caretta, est antichissima su matessi, custa puru at prus de chent'annos. E custas sun totu camisas chi sono de... Custas son camisas fatas como. Ah, custas son fatas como. Custas de inoghe son fatas como, custa est antica, sas ateras. Cudda est de Silvia, bi l'apo fata jeo de de prus Michele, però la depo aer fata una trentina de annos faghet. E custu comente est fatu custu? Custu ite tipu de de lavoratzione est? Su biancu. Eh. Custu est in tela tagliata. In tela tagliata. Cun tebaga, custu custa est una copertina de su bantzicu, comente custa propria est copertina de su bantzicu. Ca prima si usaiant sos bantzicos pro dondolare sos pitzinnos minores. Certu. Como non bantzican nemmancu sas cullas de como son firmas. Firmas. Prima los ingaddinaian sos pitzinnos bantzicàndelos. Ca nd'aian pagu tempus de los dongherare a manos e quindi per fortza istaian achende chin sas manos sas mamas e chin su pede bantzicande su pitzinnu. Certu. E quindi tue nde 'aches de custos trabaglios. Sì, custos chi apo fatu in su cestinu sunt totu 'atos dae mene. E los do a chie 'achet sas camisas, oppure una si lo cheret finas pro ateras Micheles, chi 'achet sas camisas chi naran 'achemi custu frunninzu, 'achemi Michele. Custu est de una pettorina de una gianchetta de frunnizzatu, est solu su frunninzu, sa pettorina, ca sa Sa gianchetta 'e frinnizzatu, su costume, non bi cheret sa camisa intrea, bi cheret sa pettorina solu. Solu. E quindi si 'achet sa custa est una pettorina, l'apo 'atta jeo. E is ateros sunt totu frunninzos de sas camisas. Poi b'est chie 'achet sa camisa chin su coro e mi ordinan de lis 'achere su frunninzu, si narat, de sa camisa. Su frunninzu, ecco. Insomma las 'achian finas a sas bambolas sos Michele. Eh si, sto puru betzu. Apo natu magari sian consumatos però. Eh no, sa figura issoro l'achen, certu. Bene bene. Una bella cosa Lucia, a mantenner custas artes. No, ma bi b'at trabagliu, poi no est chi eo so si nenno nenno si non nenno non no est propriu est ca mi piaghet finas de lu De lu 'achere, certu. E finas a l'acher ridere. Ma carcunu poi la devet mantenner cust'arte, eh. Certu, finas carchi pitzinna chi cheret imparare a los fagher, como si no imparan sas pitzinnas puru cando non ch'andamus nois chie los faghet Eh certu. Quindi cheret invogliata sa gioventù. E calcunu imparande bi nd'at? Poco, no. Eo bi lis naro, si cherites benner geo bos l'aco 'ider sos puntos. No est chi mi cheglio pacare, est solu ca appuntu pro continuare Pro lassare a carcunu s'arte insomma, ecco. Eh si, pro tramandare più in là. E chi no che b'amus ateras bancarellas chi sono Gianfranco Deledda, custa est roba de de ervas, coltivazione e divulgazione diversità vegetale dell'isola. Arratza 'e passentzia eh. Comunque custa est in diretta in Bitzi TV est son tantos chi sono abbaitande est Custas son calamitas? Elisabetta Corona est s'artista, chi est s'artista ses tue? No, io esco male, la prego. Come esci male? Sono belle le le statueddas, Loro sono belle, sas io no. miniaturas. Faccio belle loro per compensare. E quindi tu le lavori in, in ceramica e poi Sì, vengono cotte è queste? porcellana fredda, eh, viene Ah, fatta ecco, la non viene cottura cotta. prima per diventare questa pasta porcellanata. Dopodiché, eh, invece di farle eh, asciugare all'aria, io uso l'essiccatore a 70 gradi. E la coloratura? La colorazione è fatta tutta sopra la miniatura, man mano si realizza nel nel caso delle damine si realizza la prima la gonna, si fa asciugare e dopo si dipinge. Ah, ecco. Dopodiché si mette il Si dà un fondo bustino. prima, insomma. Si mette, si modella proprio, taglio la pasta, faccio la, come una sarta e dipingo poi sopra, poi si aggiunge il bustino, il corpetto e, e dipingo, poi aggiungo le, le manine, eh, le braccia e viene dipinta e per ultima la testa, l'ultima parte, in tutte, anche in queste grandi così, è la stessa, lo stesso metodo. E come l'hai imparata quest'arte? Hai fatto la scuola artistica? No, C'è stata una intuizione, insomma. No, una passione. Ho vissuto su in Trentino, lì si usava questa porcellana fredda. E come sono rientrata in Sardegna ho voluto provare, eh, però cambiando diciamo la, il genere, ho voluto puntare proprio sulla Sardegna. E così è iniziato piano piano, un po' per gioco e per passione, la passione è rimasta e adesso giro le Cortes, Cortes Apertas. Eh, ma adesso siamo arrivati a un livello di, Sì, sì, di man mano- perfezione in poi io non miniatura. uso, non uso stampi per nessuna cosa, per cui man mano che, che vado avanti perfeziono. Grazie. Quindi siamo in sa corte numero 57, Elisabetta Corona, che sono queste belle cose, veramente ispantosas. Complimenti. Grazie, arrivederci. E che no che bisogna sa gigantografia che hanno posto chi su QRQ, chi su QR, chi potete inquadrare e chi su cellulare e, e subito oh, vos essit una, un collegamento a un audio eh, chi non vi si spiegata ite bata in questa gigantografia e in cale chinato vos azzapates e, e proite vi sono. No queremos in via Piave sono preparando si stand numero 38 poi questa è la seata Vizichesa che pure una conta a preparare sta carichiamo su menù che bestinocche trippa al sugo formaggio contiene lattosio pane contiene glutine eh, vino può contenere solfiti acqua digestivo euro 15 tutto quanto sa trippa de feferio Ciao. E chi no che poi veste Monica, che ha che per esposizione sempre di questa bella cosa, orecchinas. De varios tipos. Poi ecco bi sunt totu custu tipu de de banner o comunque Finas rellotzos personalizados, medagliones. Cuadreddos, capitzaleddos, borsellos. Bellu Prego, prego. Ponemi a banda cussu borsellu. Cussu de cue. Cussu de treichi euros, custu. Questo qua? Eh. Cussu, cussu eh. Ecco, picamus su borsello dae Monica. Ok. Aspetta, lu paco deretu tantu. Sto comprando unu borsello dae Monica. No, non ne li ponzo al busta, che tanto mi lu ponzo. Magari, magari qualcuno mi dimanda dai non me l'apo picata, surpresa. Mi sono chiede.